Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра пӗлӳ паракан ҫуртсене юсаҫҫӗ. Ялсенчи 29 шкулта спортзалсене ҫӗнетеҫҫӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине халӑх палӑртӗ. Халӗ сасӑлав пырать. Куславккара хутмалли тапхӑр пуҫланиччен икӗ котельнӑй хута ярӗҫ. Куславккасен кӑҫал муниципалитет шайӗнчи 17 программӑна хута ямалла. Тӗллеве пурнӑҫлама 600 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Укҫан пысӑк пайне республика бюджетӗнчен, ыттине вырӑнти хыснаран янӑ. Паянхи куна палӑртнӑ укҫан 35 проценчӗпе усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Кун пирки Куславкка районӗн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май пӗлтерчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен Куславккасем кӑҫал аван ӗҫленӗ. Вырӑнти экономика лайӑх аталаннине кӑтартусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр ытларах хӑпартнӑ. Ку енӗпе район республикӑра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Халӑх апатланӑвӗн ҫаврӑнӑшӗ 126 процента ҫитнӗ. Ку енӗпе те Куславккасем малтисен ретӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӑтам шалу 21 пин те 400 тенкӗпе танлашнӑ. Анчах ку лӑпланмалли сӑлтав мар. Ку енӗпе район 15-мӗш вырӑнта. Агропромышленноҫ комплексӗнчи тӑхӑр организаци патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Пурнӑҫа лайӑхлатма ҫӑмӑллӑх кредичӗсем те пулӑшаҫҫӗ. 18 миллион тенке ҫичӗ хуҫалӑх тивӗҫнӗ. Инвестици проекчӗсемпе те ку тӑрӑхра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫур ҫулта тӑватӑ проект хута кайнӑ. Ҫапла майпа Семенов, Архипов хуҫалӑхӗсенче тата Куснарпа Родина пӗрлешӳсенче техника паркне пуянлатнӑ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталаннӑ май хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленнӗ. Уй-хирте хӗрӳ ӗҫ пырать паян. Курӑк, силос, сенаж ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. 19 гектар ҫинчен пахча ҫимӗҫ пухса илнӗ. Районта усӑсӑр выртакан ҫӗрсем пур. Кӑҫал 1600 гектартан ултҫӗрӗшне пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме шутлаҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ районта. Ҫӗр лаптӑкне 142 ҫемье тивӗҫнӗ. Черетре пилӗк ҫемье кӑна юлнӑ. Вӗсем те ку пулӑшупа ҫывӑх вӑхӑтра усӑ курӗҫ. Алексей Геннадьевичпа Надежда Сергеевна Аванскисем темиҫе ҫул каяллах ҫӗр лаптӑкӗллӗ пулнӑ. Хальхинче нумай ачаллине пӗлтерекен удостоверение тивӗҫрӗҫ. Тӑваттӑмӗш ачашӑн пачӗҫ пире ҫӗр. Унпа эпир мӗнсем лартатпӑр, ҫӗрулмисем лартатпӑр. Весь лайӑх ӗҫлетпӗр, ӗҫ пур. Ӑҫта ӗҫлетӗр? Ну, хамӑрӑн ҫӗр пирӗн. Ҫав ҫӗрсенче ӗҫлетпӗр. Хамӑра. Хамӑрӑн хуҫалӑх пирӗн 25 гектар ҫӗр. Ҫӗрулми лартатпӑр, ҫавӑнпа пурӑнатпӑр. Лайӑхах пурӑнатпӑр, ҫителӗклӗ. Коммуналлӑ тытӑма ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн Куславккара икӗ котельнӑй ҫӗкленет. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче 108 миллион тенкӗлӗх икӗ килӗшӳ тунӑ. Вӗсем Лобачевский тата Калинин урамӗсенче вырнаҫнӑ. Хутмалли тапхӑр пуҫланиччен иккӗшне те туса пӗтермелле. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Паян сывлӑшпа десант ҫарӗсен уявӗ. Хӗсметре тӑракансем те, ҫӗршыв умӗнче тивӗҫе нумай ҫул каялла пурнӑҫланисем те, вӗсен ҫемйисем тата десантник пулма ӗмӗтленекенсем те уявлаҫҫӗ ӑна. Шупашкарта мероприятисем ирхи ултӑ сехетрех пуҫланнӑ. Десантниксем аэроклубра черетлӗ хутчен парашютпа сикнӗ. Юханшыв портӗнче те уява кӑвак беретлисем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Кунта вӗсем Ҫӗнтерӳ паркӗнчи мемориал хӑми умне чечексем хунӑ тата молебна хутшӑннӑ хыҫҫӑн килнӗ. Десантниксем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ кунта. Пултарулӑхра та, спортра та хастаррине ҫирӗплетрӗҫ. Паллах, паян вӗсем ҫарти кунсене аса илеҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Георгий Максимов Карагандӑна училищӗне вӗренме кайнӑ. Унта парашют секцине ҫӳреме пуҫланӑ. Парашютный спортпа заниматься тунӑ та эп готовый десантник пулса ман виҫӗ прыжок пулнӑ. Вара армие кайма вӑхӑт ҫитрӗ те мана покупательсем килнӗ этот этот десантный войскана илсе кайма ман рост ҫитмест. Ага. Вара рост ҫитмен пиркиех мана готовый десантник пулнӑ пирки мана илсе карӗҫ. Ҫавӑнта десантный войскана Карагандаран ҫитрӗм Тулӑна. Вара Тулӑра эп пӗр чӑваш пулнӑ. Пӗр чӑваш та пулман урӑх. Чӑваш Ен тӗп хулин кунӗ умӗн ҫулсерен Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннине палӑртаҫҫӗ. Ку таранччен ҫак ята 35-ӗн тивӗҫнӗ. Пӗлтӗр Крета Валискайӑшӑн нумайӑшӗ хӑйӗн сассине панӑччӗ. Пуҫаруллӑ, хула аталанӑвӗшӗн нумай ӗҫ тунӑ пултаруллӑ ҫынсене кӗртеҫҫӗ унта. Хальхинче вӑл кам пулассине ултӑ ҫынран суйласа илмелле. Шупашкар хулин хисеплӗ ҫыннине палӑртассипе халь «Уҫӑ хула» порталта сасӑлав пырать. Унта ҫак кандидатсене кӗртнӗ. Уяв чӑваш наци фольклор ансамблӗн ертӳҫи Зинаида Козлова. Вӑл ӗлӗкхи йӑла-йӗркене чӗртсе тӑратассипе, авалхи праҫниксене тытса пырассипе нумай ӗҫлет. Тихонов ячӗллӗ спорт шкулӑн инструктор-методисчӗ. Бокс енӗпе СССР тӗнче класс спорт мастерӗ Валерий Львов. Вӑл 250 ҫапӑҫу ирттернӗ. Унӑн вӗренекенӗ кикбоксинг енӗпе тӗнче чемпионӗ Александр Федоров. Республикӑри клиника больницин эндокринологи уйрӑмӗн заведующийӗ Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ Игорь Мадянов эндокринологире ҫӗнӗ юхӑм шухӑшласа кӑларнӑ. Вӑл республикӑра эндокринологсен шкулне йӗркелесе янӑ. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Михаил Резников заводра ҫамрӑк кадрсем программӑна ӗҫлеттерсе янӑ. Кунта яш-кӗрӗме вӗрентессипе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи фейерверксен фестивалӗн йӗркелӳҫи те вӑлах. Сӑмах май, вӑл 10 ҫул ытла иртет. Дорисс пӗрлешӗвӗн тулашри консультанчӗ, Чӑваш Енри ҫул-йӗрҫӗсен династийӗн пуҫаруҫи Игорь Рощин ячӗ те пур кунта. Вӑл 17 ҫул ҫак пӗрлешӳре пуҫлӑх лавне туртнӑ. Раҫҫей патшалӑх премийӗн лауреачӗ, 30 наука статйи ҫырнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ, республикӑн тава тивӗҫлӗ энергетикӗ Владимир Шедрин кӑнтӑрла тата каҫхине вӗренмелли план хатӗрленӗ. Сасӑлав ҫурла уйӑхӗн 5-мӗшӗччен пырать. Паллах, хулан хисеплӗ ҫыннине палӑртнӑ чухне Шупашкар депутачӗсен шухӑшне те шута илӗҫ. 1922 ҫулта ҫурла уйӑхӗнчен Чӑваш автономи облаҫӗнче прокурор лавне Александр Лбов туртма пуҫлать. Ҫакӑнтан Чӑваш Ен прокуратури пуҫланса кайнӑ тесе йышӑнаҫҫӗ те. Ҫак паллӑ кунпа саккуна пӑхӑнса пурӑнма вӗрентекенсене Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин саламларӗ. Саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакансене тупса палӑртакансем, прокуратура тытӑмӗнчен тивӗҫлӗ канӑва тухнисем ҫулсерен ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫак зала пухӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре прокуратура пуҫланса кайнӑранпа кӑҫал 97 ҫул ҫитрӗ. Валерий Филиппов 53 ҫул ӗнтӗ пакун чакса ҫӳрет. Пенсире пулсан та вӑл шыврисене ҫӑлакан Раҫҫейри пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмне ертсе пырать. Паянтан Валерий Филиппович Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ юрисчӗ пулса тӑчӗ. 18 лет занимался. 18 ҫул ытла прокуратурӑра ҫын пурнӑҫне сыхлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе ӗҫленӗ. Ҫут ҫанталӑка сыхлакан прокурорта 10 ҫул тӑрӑшнӑ. Ун умӗн Чӑвашра тӗрлӗ районта прокурорта вӑй хунӑ. Унсӑр пуҫне 5 прокурор пакунӗсене улӑштарчӗҫ. Тӗрлӗ шайри тав хучӗпе хисеп грамотине тивӗҫрӗҫ. Ҫулсерен прокуратура кунӗнче йӗркелӗх хуралӗнче тӑрӑшакансем присяга тытаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем нумай пулмасть аттестаци тухнисем 3 пулчӗҫ. Александр Лаврентьев, Кристина Осипова тата Никита Краснов. Кӑҫал Чӑваш Республикинче 29 шкулта спорт залӗсене юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Шупашкар районӗнчи Апаш салинчи шкулта пӗлӳ пухакансем те малашне физкультура урокне хӑтлӑ залта ирттерӗҫ. Кӗҫех кунта юсав ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Республикӑри мӗнпур шкулта халӗ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне ҫуса тасатаҫҫӗ, теприсене тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ. 38 миллион эпир пӗтӗмпе пӑхса хунӑ ҫак шкулсене хатӗрлеме. Унта ӗнтӗ федерацинчен килекен укҫасем те, республикӑран килекен укҫасем те пур тӗрлӗ программӑпа. Хамӑр вырӑнти, хамӑр бюджетран эпир ҫуррине палӑртса хунӑ 19 миллион ытларах эпир хамӑр бюджетран выделять тӑватпӑр ҫак ӗҫсене тума ирттерме. Кунта мӗн нумайрах ӗнтӗ ӗҫӗсем ҫак спортзалсем юсассипе пирӗн кашни ҫула пулса пырать. Спортзалсем юсама эпир кӑҫал 3 шкулта плана кӗртнӗ. Ял шкулӗсенче ачасене спортпа туслашма ятарлӑ майсем туса параҫҫӗ. Спорт залӗсене ҫӗнетме ятарлӑ программа йышӑннӑ. Ӑна пурнӑҫлама кӑҫал Чӑваш Ен хыснинчен 30 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хунӑ. Шупашкар районӗнчи Апаш салин пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулӗ те ҫак программӑна лекнӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Кивӗ чӳречесене пластикпа улӑштарнӑ, электроэнерги пралукӗсене ҫӗнетнӗ, ӑшӑ килекен ҫӗнӗ радиаторсем лартнӑ, алӑксене улӑштарнӑ, пур ҫӗрте те ҫутӑ сӑрӑпа усӑ курса илем кӳртнӗ. Унсӑр пуҫне ачасем хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмре малтан душпа туалет пулман. Халӗ вара ҫак ыйтӑва та татса панӑ. Ачасем пирӗн спортпа питӗ туслӑ. Уроксем хыҫҫӑн та юлаҫҫӗ вылямашкӑн. Халь ремонт хыҫҫӑн эп туятӑп, ачасем татах та нумайрах спортпа туслашма пуҫлаҫҫӗ. Кун пек спортзалта нумайрах юлас килет, нумайрах вӑйӑсем выляс килет. Ачасем те малтан кам спортпа туслах пулман темелле, вӗсем те ҫак спортзала килме пуҫлаҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, 2014-мӗш ҫултанпа республикӑра 150 спорт залӗ юсав программине лекнӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 150 миллион тенкӗ тӑкакланнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Шупашкар хули 550 ҫул тултарнине халалласа хуламӑрӑн сумлӑ ҫыннисене юбилей медалӗсемпе чыслама йышӑннӑ. Хула аталанӑвне пысӑк витӗм кӳнӗ хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫланӑ ӗҫченсене трактор тӑвакансен заводӗнче те хисеп турӗҫ. Заводра вӑй хуракансене ҫывхарса килекен хула кунӗпе саламлама Шупашкарти Калинин район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Яков Михайлов килсе ҫитрӗ. Шупашкар хулине 550 ҫул юбилей медалӗпе заводӑн хастар ӗҫченне Валентина Рыбкинӑна чысларӗҫ. Унӑн куҫӗ умӗнче завод пурнӑҫӗ кунран-кун улшӑнса пынӑ. Эпир ку пысӑк праҫнике аван кӗтсе илетпӗр темелле. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан 2-3 ҫул каялла пирӗн заводра питӗ йывӑр пурнӑҫчӗ. Эпир зарплата та вӑхӑтра памастӑмӑрччӗ, ӗҫлеме те кун сиктерсе кӑна ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Ҫавӑнпа, конечно, ӗҫлекен ҫынсене те ӗнтӗ, вӗсен ҫемйисене те питӗ йывӑр пулнӑ. А халь ытти ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫал ӗнтӗ эпир эрнере 5 кун ӗҫлетпӗр, зарплата вӑхӑтра паратпӑр, трактор шучӗсем ӳссех пыраҫҫӗ. Кашни уйӑхра эпир нумайран нумайрах трактор кӑларатпӑр. Пӗр ӗҫе кар тӑрса пурнӑҫлани пӗр тӗллев патне илсе ҫитерет, тухӑҫлӑха ӳстерет. Малалла та ушкӑнпа пӗрле ӗҫе яланхи пекех тӗплӗн пурнӑҫлама заводӑн кашни ӗҫченӗех хатӗр. Кашни ҫын ӗҫӗ вара хулан, республикӑн аталанӑвне витӗм кӳрет. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Пирӗн телерадиокомпани «Медиатек» конкурсӑн регионти ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗнӗ. Конкурсра топливӑпа энерги комплексӗн ыркӑмӑллӑх акцийӗсенчен ӳкернӗ репортажсене ырланӑ. Медиатек Раҫҫейри мӗнпур регионта массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсемпе пресс-службӑсем хушшинче иртет. Экспертсен канашне Раҫҫей Президенчӗн пресс-секретарӗ Дмитрий Песков ертсе пырать. Пирӗн телекомпанин икӗ репортажӗ федераци шайӗнчи тапхӑра тухнӑ. Пӗри аутист ачасем вӗренекен класа оборудованипе тивӗҫтерни пирки каласа парать. Теприне туберкулезпа сипленекен ачасем валли спорт лапамӗ уҫнине халалланӑ. Конкурсӑн ҫӗршыв шайӗнчи тапхӑрне Мускавра юпа уйӑхӗнче Раҫҫей энерги эрни иртнӗ май пӗтӗмлетӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.